ngizaphumelela ngihlale kunzina ngeke kuhlale kunzina Kosi ngenye imini savula amasango azavuleka nami ndingena Yafethu kudala ngiphusha ngisiwa ngivuka bekunzima mfethu bekungalula nenhlaba ngapha besingcinezela sisilwa nami abaningi bebengibeka amajani engawaziyo fethu just because bafuna ukumblame so that I can judge myself kule ndlela ndisithandabuza ukuthi ndingibani ngifunani kodwa mfethu ndaqhubeleka nokuhamba indlela ndathandaza umdala ukuthi andikhanyisele nezami indlela sometimes bimane nikhanyisa ikhandlela ngiqhumisa impepho ngicele kwabadala bangikhanyisele nami indlela Akuzange kwalula ngicwele ayikho lula indlela yempumelelweni kuthiwa indlela simbini nami ngikhethe yami kodwa ngikhethe icala lelungile baba nami ngifuna ukuphumelela ngeke ngikwazi ukuphila